Di parti Pony League, un dia mas danki na MCB. Danki na tur empleadonan tambe di MCB ku a nominá nos. Mi ta kere mi ta papiando di mi persona, pero mas bien di parti di e muchanan i e mayornan ku esaki tambe ta otro un estímulo pa mayornan sigui kre sigui kere den Pony League i mas importante sigui kere den e deporte di beisbòl i pa nos por sigui mi ta kere kada un di e exposurenan aki ta un stap mas serka di kaminda nos mester yega komo deporte i komo lidernan den komunidat. Mi ta tende kòrt. Danki di kurason anto bra ya mi ta kere manera semper mi ta bisa e trabou di Pony League no ta di nos aki dilanti pero di tur esunnan otro voluntario ku ta kita tempu di famia di wat dan ook nan tambe tin riba mesa pa bin yuda den komunidat. Mi ta kere esei ta e personanan ku ta di aplaudí i pa mi ta nan ta esunnan ku eigenlijk meresé tur e atenshon, tur e exposure paso sin nan e muchanan lo no tin lokual ku nan ta pasando den òf tin awor aki. Pa nos di Beata Foundation ta sumamente kontentu di a risibí di parti di nos banko amigo MCB e invitashon. Komo un fundashon nobo i ku ta eksistí di mayoria hóben i ku ta traha na bienestar pa nos pueblo di Boneiru i e nos hóbennan en partikular. Palabra ta hopi tiki pa ekspresá e sintimentu di gratitut ku nos ta sinti na e momentunan aki. Manera e video a ilustrá, Beata a traha duru den aña 2022. Nos a hasi esaki nos so, nos seis i tambe ku boluntarionan. E trabou tabata duru i mas importante tabata nobo pa nos kada unu. Pero nos ta un fundashon ku un vishon i esei bo ta mira bèk durante e aña transkurí. Pa 2023, Beata Foundation tin planesnan grandi pa pueblo di Boneiru. Nos meta ta pa pone Boneiru riba mapa mundial. I nos tin sigur ku den futuro hopi serkano nos lo logra algu hopi pero hopi grandi pa Boneiru.